Cing, kali ini ada yang minta slow mo nih, Cing. Wah bang, gua gak yakin sama lu. Harus yakin, Cing. Apapun urusannya, yang penting bismillah, sing penting yakin. Kan gitu sih, Cing, kalau kata si FDW mah. Ya udah, sing penting yakin aja lah bang. Tapi aku ikut emot ya bang. Aku gak pernah diajakin emot loh. Ya udah, ayo, Cing, kita emot berdua. Sing penting yakin. 1, 2, 3, slow mo, Cing.